Terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Kada seberataan urang bisa masuk wayah pencabutan nomor pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin di Hotel Golden Tulip Banjarmasin malam Jumat 24 September 2020. Ketatnya aturan peserta nang diperbolehkan masuk ini lantaran dalam kondisi pandemik virus corona. Nah pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Kada seberataan urang bisa masuk wayah pencabutan nomor pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin di Hotel Golden Tulip Banjarmasin malam Jumat 24 September 2020. Sehingga sebagian simpatisan wan insan media hanya menunggu di luar atau halaman hotel nang berada di Jalan Ahmad Yani Pal 2,5 Banjarmasin Tengah. Ketatnya aturan peserta nang diperbolehkan masuk ini lantaran dalam kondisi pandemi virus corona. Sementara itu, hasil dari pengambilan nomor urutan paslon, pasangan Harismaki Ilham Nur mendapatkan nomor urut 1, pasangan Ibnu Sina Arifin mendapat nomor urut 2, pasangan independen Hairul Saleh Habib Ali Al-Habsyi mendapat nomor urut 3, wan pasangan Ananda Musafa Zakir mendapat nomor urut 4. Pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin, Ibnu Sina Arifin Nur, wayah ditakuni Prima TV mengenai nomor urut 2 di Pilwali Banjarmasin 2020, mengakui bila sangat berharap mendapat nomor urut 2 ini karena bisa menggaungkan Banjarmasin Baiman lanjutkan dua periode. Pak, sedikit Pak, komentar Pak. Pak, di sini lagi. Nomor urut Pak. Nomor urut Pak. Di atas ya. Ulun belum. Kami di bawah Pak nunggu pada kamu masuk. Iya, Pak. Ini pertama, ini kami bersyukur dapat nomor 2. Ini mudah-mudahan berkah untuk kami dan untuk seluruh warga Kota Banjarmasin. Karena sebetulnya kami tidak punya pilihan lah ya, karena terakhir kan ngambil. Tapi ini sesuai dengan apa namanya, pilihan juga. Artinya Baiman 2, dua periode, lanjutkan. Nah, oleh karena itu mudah-mudahan ini menjadi nomor keberuntungan bagi kami. Walaupun semua nomor sama, tapi akan lebih mudah lagi kalau seandainya sesuai dengan kehendak. Mudah-mudahan ini betul-betul ini ulun merasa bahwa ini betul-betul karunia dari Allah Subhanahu wa Taala. Tapi memang diharapkan ya Pak nomor 2 itu. Ya. Diharapkan. Insya Allah. Pak, waktu pian dapat nomor 4 tadi gimana perasaan pian waktu Ya itu? Sudah tawakal ya sudah ya. Terakhir mau ada pilihan lain ambil ya Pak. Itu untuk mencabut aja. Iya. Iya. Yang iya tanggal 9 kena. Inggih, Pak, dengan nomor ini Pak. Ya, alhamdulillah kita sudah tadi melalui tahapan-tahapan ya yang cukup ya kita lalui bersama sehingga akhirnya sampai juga dengan sesuai keinginan kita. Mudah-mudahan artinya kita beriman dua, Amin. Dua periode lanjutkan. Sementara itu, pasangan calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin, Hairul Saleh, Habib Muhammad Ali Al-Habsyi, nang mencetuskan visi Banjarmasin Sejahtera ini menyatakan bila angka 3 ini merupakan angka terbuka, sehingga dengan angka 3 ini akan membuka langkah mereka untuk memimpin Banjarmasin. Paling baik nomor urut yang didapat nomor 3 itu lah. Nomor itu semuanya baik, tapi nomor 3 adalah angka keramat dari saya. Nah, angka keramat karena kalau dikali 3, 9 adalah 9 kelahiran ibu September. Jadi kelahiran saya adalah dari ibu saya. Mudah-mudahan berkah. Amin. Nah, dan angka itu manis nah. Tiga hati semua. Pak, tiga hati dan cinta. Ya. Masyarakat akan mencintai Hairul Saleh. Ya, ya, ya. Habib, komentar sedikit. Yang jelas kita bersyukur mendapat angka 3. Tangan tiga terbuka semua. Masya Allah. Alhamdulillah. Sip. Amin. Sedangkan salah satunya pasangan calon babinian wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin di Pilwali Banjarmasin 2020, Ananda Musafa Zakir, nang mendapatkan nomor urut 4 menyatakan bila seberataan nomor itu baik. Pokoknya kalau nomor 4 itu orang Banjar jar. Paham, paham toh? Komentar dikit nah. Komentar dikit nah. Kenapa komentar? Ini nomor 4 kayak apa? Nomor 4 ini pokoknya seberataan nomor tuh nomor baik ya kalau. Yang ya kalau cuman pada prinsipnya kita syukuri. Mungkin kayak apa nomor 4? Jadi intinya seberataan nomor itu baik. Kita yang menjadikan nomor itu baik. Nah, Siap, nggih. Terima kasih banyak lah. Komentar Ustaz. Baik, tentu saja. Mudah-mudahan barokah. Amin. Tadi sudah disampaikan pantunnya malam ini malam Jumat. Malam berkah. Banyaki bazikir wan berselawat. Ananda Mustafa dapat nomor 4. Mudahan menang wan babarakah. Amin. Amin.